Mông anai gơmơi bơni abih bang met wa, ană plơi pla khăp ing Jrai New Free, mơthưr kơ ană ƀôn sang ta ƀuh klă kơ tơlơi mơneč Yuan ñu čih thông tin báo chí kơ lợi dụng kơ ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Dega ta. Mă mơ̆ng hlâo truh ră anai. Yua anŭn mă mơ̆ng thŭn 54 lĕ truh thŭn 75, hiư̆m pă ñu lĕ kơ ta, ñu lĕ kơ ta pơdơ̆ng mă bruă hăng tơlơi ta pô đôč. Laih dơ̆ng ta ƀu hmâo sĭt kơ tơlơi anŭn ôh. Yua anŭn mơi brơi ih lăng báo chí kơ tơlơi ruă ruê kơ báo Thủ đô An ninh. Kơ tơlơi pơdah anai ñu lĕ, theo báo An ninh Thủ đô, tổ chức này được sự hỗ trợ của nhiều tổ chức quy mô người Thượng. Tổ chức xưng là chính phủ lưu vong của người Tây Nguyên. Yua anŭn tơlơi ñu lĕ, hiư̆m pă ñu lĕ kơ ta lưu vong Tây Nguyên, hiư̆m pă nguyên nhân lý do, anŭn ta tui sem lăng ƀuh kơ tơlơi anai. Chính phủ này thành lập lại tại Hoa Kỳ do Kơ Ksor là một người thuộc nhiều tổ chức FULRO. Trước đây, đứng đầu tổ chức như này, này đã tiến hành một số chiến dịch biểu tình. Anŭn ñu lĕ abih bang bruă kơ tơlơi anai ta ƀuh hơdră anai met wa, hiư̆m pă lĕ. Nguyên tơbiă mơ̆ng pă phŭn akha kơ tơlơi, kơ wia mơthom ơi Kơ Ksor. Hlâo dih lĕ ñu yap Y Bham Êñuôl, FULRO. Samơ̆ rơnŭk ta anai hiư̆m pă, ñu yap kơ wia mơthom, ñu lĕ Dega, lĕ yap mơsĕ FULRO mơ̆n. Anŭn brơi ta sem lăng, ayŏng adơi met wa, ană tring ta ƀuh kơ tơlơi hơdră kơ ñu ngă. Yua anŭn kâo răk anŭn lĕ kơ tơlơi čun, kơ abih bang bruă kơ hơdră kơ anŭn ñu čih, ñu čih pơkăl kơ ñu pô đôč. Tui ñu lĕ anai, hiư̆m pă ñu lĕ, Cộng hòa Xã hội Chủ nghĩa Việt Nam ñu lĕ, theo các cơ quan truyền thông Việt Nam, hoạt động chống phá còn bao gồm tuyên truyền, lôi kéo, kích động một số người dân rời bỏ quê hương với ảo tưởng về cuộc sống. Yua anŭn ñu lĕ ta, tui hăng ñu hiư̆m pă ƀing Yuan ñu pô lĕ. Hmâo mơ̆ tơlơi, tơdah ta sử dụng ƀôdah plư kơ ñu ñu nao mơ̆. Yua anŭn ƀu hmâo pô hlơi kiăng nao ôh, tơdah ta ƀu thâo pơñen lŏn ala sang anŏ ta pô. Yua dah ta hmâo hệ lụy, ta mơ̆ng đưm đă ră hlâo dih phŭn akha, ơi yă tơleh. Yua anŭn ta tui ngă, laih dơ̆ng ta tui dah kơ bruă hăng tơlơi geh găl, tơlơi phiăn kơ ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Dega ta pô. Yua anŭn khẩu hiệu ta pô lĕ mơ̆ng hlâo dih truh ră anai, khẩu hiệu lĕ jing sem gru kŏ rơman. Yua hơget sem gru kŏ rơman anŭn mơi phân tích kơ tơlơi čun kơ hla gru kŏ rơman anŭn lĕ jing mơ̆ng rơnŭk Prăng đưm dih. Tơm kơ tơlơi anai, sem gru anŭn lĕ jing ơi yă met wa khŏm tŭ ta đưm dih. Hyu đăm bua lŏp nah hăng rơman anŭn mơ̆n. Laih dơ̆ng anai sĭ mdrô kiăng gơnam. Lu djăp mơnơ̆ng mơnuă dram gơnam lĕ ăt hăng rơman mơ̆n. Yua anŭn anai Prăng ngă brơi tŭ ơ rơmbit kơ tơlơi sem gru kŏ rơman. Yua anŭn sem gru kŏ rơman anŭn lĕ jing hăng tơlơi sĭ mlia hợp tác thương mại mơ̆ tơ dah rơnŭk ta anai. Ñu anai tui pơkiăng gơnam anai dih, nao čar dih, nao plơi dih. Anŭn rơnŭk hlâo ơi yă plơi pla đưm đă hlâo dih, hmâo sa boh lŏn čar đôč. Yua hơget sa boh lŏn čar arăng tơm lĕ, sa boh lŏn čar lĕ čar Campuchia, Lào, Việt Nam. Samơ̆ Prăng tŭ lui truh ră anŭn hiư̆m pă ñu hmâo tơlơi rŭng, Prăng hmâo tĕč, ñu tĕč ba miền, ñu yua ba nước Đông Dương. Mă mơ̆ng anŭn ta sem gru ta, laih dơ̆ng Lào, Campuchia. Rơnŭk hlâo dih, truh ta ră anai, ñu tĕč phara. Yua anŭn ană Jrai ta mơ̆ng đưm đă ră hlâo truh ră anai hiư̆m pă ană Jrai ta lĕ ta ƀuh kơ tơlơi ană Jrai ta yua Jrai yŭ, ñu jing nhập quốc tịch Campuchia. Yua anŭn mơ̆ng anŭn lĕ hlâo dih lĕ, ană Jrai ta truh pơ anih Campuchia Phnom Penh. Phnom Penh tỉnh Ƀuôn Lung hlâo dih lĕ jing kơ anih lŏn ta čar ta pô mơ̆n. Samơ̆ tơ arăng kăng guai, laih dơ̆ng hăng tơlơi mơnuih jing mơnuih Campuchia, mơnuih quốc tịch Campuchia jing mơnuih ană Jrai bê ta ƀuh người Thượng mơ̆n. Yua anŭn lu ană ƀôn sang ta lĕ ta ƀuh hiư̆m pă tŭ čruk lian. Kơ tơlơi anai lĕ, đa lĕ kiăng mă tơpul lŏn dih, ƀôdah lŏn anai, ta lĕ ka ƀu thâo klă ôh, tơdah ta ƀu tŭ tuah, tui sem lăng met wa. Anŭn ñu lĕ anai dơ̆ng đặc điểm của những người bị lôi kéo thường là trình độ, nên là hiểu biết văn hóa thấp. Yua anŭn tơlơi anai thiếu văn hóa thấp hiư̆m pă lĕ, ră anai hlơi đuaĭ, ră anai chính thức Yuan ñu pô yơh đuaĭ mơ̆n, kơ tơlơi lŏn pơtŭ ơ, kơ tơlơi lŏn thiện chí với người dân anai. Yua anŭn ñu lĕ thậm chí bị người của tổ chức nhà nước Đêga cưỡng bức đóng góp vật chất và cưỡng bức vượt biển. Đối với những người bị lôi kéo, chính phủ Việt Nam luôn thực hiện chính sách giáo dục. Anŭn tơlơi Việt Nam, chính phủ ñu lĕ Việt Nam luôn ñu lĕ chính sách giáo dục. Ih ƀuh mơ̆ ñu giáo dục ta. chính thức bản thân kơ pô, drơi jăn kơ pô lĕ, kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam ñu hmâo giáo dục sa mơta lĕ kơ ôh. Yua anŭn tơlơi anai kơnơ̆ng ñu mă cưỡng chế lao động, laih dơ̆ng áp bức sức lao động kơ ană ƀôn sang. Ƀu djơ̆ ha čô kơ lu mơnuih mơkŏn, kơ tơlơi ta ƀuh kơ bruă kơ ñu ngă yơh pĕ. Yua anŭn, ta ƀuh hơdră kơ tơlơi bruă mă. Bruă mă kơ tơlơi anai đôč, ñu pơdah hăng tơlơi kơnuk kơna Việt Nam anai, ñu čih mơdĕč mơda kơ ană ƀôn sang ta. Anai. Hiểu theo nghĩa pháp luật là một tổ chức xã hội đặc biệt có quyền lực chính trị được giai cấp thống trị thành lập nhằm thực hiện quyền lực chính trị của mình. Nhà nước vì thế mang bản chất giai cấp nhà nước xuất hiện kể từ khi xã hội loài người bị phân chia thành những lực lượng giai cấp đối kháng nhau và nhà nước là bộ máy do lực lượng nắm quyền thống trị. Tui ta ƀuh Hồ Chí Minh ñu lợi dụng cái luật nước Mỹ và tuyên ngôn độc lập. Kơ tơlơi ñu pơdah, ñu ñik kiăng arăng hmâo mă brơi kơ bruă ñu ngă. Laih dơ̆ng kiăng mă tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang kơ ñu pô. Chính thức ñu dŏ djă độc tài độc quyền mơ̆ kơ tơlơi plư lu anih, lu kwar kơ djăp djuai mơnuih kơ ană ƀôn sang mơ̆ tơña Đêga ta. Ih thâo mơ̆ lăm ñu pơdah thun 75, laih dơ̆ng ngày 30 tháng 4. Kơ tơlơi ñu pơdah đe anai hiư̆m pă. Ñu răk yơh rĭm thun ñu ñăk đĭ kơ tơlơi anŭn. Tất cả mọi người sinh ra ñu lĕ đều có tự do và bình đẳng, không ai tước lấy quyền đấy anai yơh. Samơ̆ hiư̆m pă ră anai, ñu brơi mă ană ƀôn sang ta hmâo tơlơi anŭn, ƀu hmâo. Ñu yua tơlơi quyền lực kơ ñu pô, lĕ bóp méo, laih dơ̆ng tra tấn, sử dụng người dân kơ tơlơi lŏn ala, laih dơ̆ng cưỡng chế đất đai, lu hình thức mơkŏn, mĕt wa. Anŭn ñu lĕ anai, theo quan điểm của học thuyết Mác Lênin, ih ƀuh ñu lĕ. Pih pang bruă ñu theo quan điểm. Samơ̆ ta lăng mơ̆ng lŏn ala anai hiư̆m pă, theo quan điểm Mác Lênin mơ̆, ƀu hmâo ôh. Pih pang bruă mơ̆ng thế giới anai lĕ kơnơ̆ng Liên Xô, Nga, Việt, Trung Quốc, tŭ yua kơ tơlơi truyền thống hệ lụy kơ ñu anai. Yua anŭn Việt Nam, tơdah ñu ƀu thâo plih ôh, laih dơ̆ng ñu kăn tui mŭt mơ̆ng tơpul mă bruă ƀôn hơkŭm Bộ Thường trực Liên Hợp Quốc. Ră anai Liên Hợp Quốc ƀu mŭt ñu mơ̆ng tơpul mă bruă, tơpul kơ ñu, ñu yap danh sách đen CPC. Ră anai mĕt wa. Anŭn, mơi pơdah hăng tơlơi nhân quyền kơ Liên Hợp Quốc pơdah về Việt Nam. Rồi tơlơi anai. Anŭn mơ̆ng tar ƀan lŏn ala anai ta ƀuh yua hơget arăng tui duah kơ tơlơi nhân quyền anai. Kơ tơlơi pơdah hăng tơlơi geh găl. Yua nhân quyền lĕ ñu khŏm hmâo đi đôi với chính trị, với tôn giáo. Ñu yua chuyện quân sự Mỹ lên án quyết định đưa Ukraine, Ukraine lĕ anai, pap ñu ƀu. Anai kơ tơlơi gah Việt Nam. Vụ Đắk Lắk. Anai kâo kiăng răk kơ tơlơi tlaih čun kơ bruă kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam kơ lĕ kơ ană ƀôn sang ta. Vụ nổ súng ở Đắk Lắk, công an kêu gọi những đối tượng ñu yua đang lẩn trốn sớm ra tự do, sớm ra tự thú để được hưởng khoan hồng. Samơ̆ ta ƀuh tơlơi anai, ñu được sự sớm khoan hồng mơ̆, ƀu hmâo sa mơta tơlơi ñu brơi mơnuih ƀôn ñu, ñu lợi dụng kơ ană ƀôn sang ta. Ră anai lĕ jai ñu mă lu kơ mơnuih gah anih kring Đắk Lắk, kơ tơlơi ñu mă mơnuih. Yua tơlơi kiaŏ tui mơ̆ng chính sách của Đảng, kơ ñu lĕ tui ñu plư. Khoan hồng kiăng brơi mơtlaih mơnuih hăng tơlơi rơngai, samơ̆ hiư̆m pă, kang ñu plư, kang ñu mă lu mơnuih ră anai, truh 100 čô. Anŭn tơlơi tŭm klum sơkai, ñu iâu Trung tướng Tô Ân Xô kơ tơlơi iâu mthưr kơ ană ƀuôn sang ta anai. Tơlơi ñu kêu gọi, ñu lợi dụng kơ ană ƀuôn sang tơdah ta hmâo pơñen lăng klă. Anŭn hơnai ih ƀuh laih, blan tơm tih. Cách xa mơ̆ng anŭn lĕ dua wơ̆t čuh đôč. Ñu brơi ñu iâu mthưr kơ anih Dak Lak hmâo lu anih mơkăn dơ̆ng kơ tơlơi mă bruă ñu yap hiư̆m pă lấy vũ khí đổi gạo. Chứ tức là lấy súng đổi gạo. Anŭn ñu mthưr abih bang ană ƀuôn sang ta. Anŭn ră anai ñu iâu kơ lĕ tơm ƀing bang sơkai Tô, lợi dụng sơkai Tô Ân Xô anŭn lĕ. Ñu iâu kơ ană ƀuôn sang ta lĕ, hlơi hmâo phao. Anŭn hrơi tơm tih dơ̆ng lăm lơ 22. Ñu iâu pơƀut kơ lĕ tơm ƀing thâo mkra phao anŭn. Anŭn ta ƀuh tơlơi rơngot kơ ană ƀuôn sang ta, ta ƀuh ôh kơ tơlơi hơdră Yuan kơmplư kơ ta pô. Yua anŭn met wa ah, mông anai mơi kiăng mthưr hăng tơlơi ruă ruê ană čar kơmar ta ƀuh kơ tơlơi hơdip lu mơnuih mă bruă tŭ kơ tơlơi rŭng răng yua kơ lŏn ala. Anŭn mông anai hlâo abih mông laih, bơni abih bang kơ ƀuôn sang, hăng ƀing Jrai New Free, dah tơlơi ruă ruê ta, hăng tơlơi mthưr kơ brơi ta ih thâo răng, ƀuh brơi bang bruă, brơi kơ bruă. Bơni ră ƀă anih nơ̆ ƀă.